Хәышықәса ҵуеит ахәыҷбаҳча Ҟәараса ҳахәҭак аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рышьҭахь ахәыҷқәа рыдыркылеижьҭеи. Усҟан ҩ-гәыԥ заҵәык ракәын иҟаз. Аԥхьаҟа аҽарҭбааразы абаҳча зегьы еиҭашьақәыргылатәын. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ари аус ахахьы иагеит. Аусурақәагьы хацыркын. Иԥсахын аԥенџьырқәа, ашәқәа, адашьма, аҭыӡқәа уҳәа шьаҭанкыла зегьы. Ахәыҷбаҳча аиҳабы илҳәоит ироуз ахаҵгылара иабзоураны иахьа изхыҽхәо рацәаны ишрымоу. Хәыҷбаҳчак излеиԥшым, ҳара ара ҳраион аҿы абри арепатриациа иадҳәалоуп аҩны. Ахәыҷқәа рацәоуп, ҵыԥх 15-ҩык ҳаман, иахьа 12-ҩык ҳамоуп, иааирангьы арзаҳалқәа зыҩхьоу рацәоуп. Убри аҟнытә ҳара рыхьӡ ахуп, ус иаҳҳәан еиԥш. Абри ҳара ҳремонт, ҳаиҭашьақәыргыларагь ҟазҵаз акомитет репатриациа афинанс цхыраара роуп. Усҟан Харазиа Вадим Николаи-иԥа дыҟан, даараӡа дҳадгылан, ҩынтә, хынтә, хәынтә дааиуан, ихала игәеиҭон, убри убас гәыкала дазнеины, шықәсык нҵәаанӡа иалгеит зегьы, иахьа ҩ-гәыԥк рыла ҳалагеит, уи иахьа ф-гәыԥк ҳамоуп. Аха ҳара насыԥ ҳамоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, ҳара Аԥсны, ҳара заҵәык ҳауп ахәыҷбаҳча зынӡа амаалықьцәа змоу, ҩышықәса зхыҵуа, быжьшықәса рхыҵаанӡа ҳара ҳхәыҷбаҳчаҿы иҟоуп, ҳара ҳада уаҩыза ахәыҷбаҳча ыҟаӡам. Избанзар, аштатқәагь ҳарҭеит зегьы, абжәы ахәыҷқәа зынӡа амаалықьцәа ахьыҟоу, хәҩык ауааԥсыра, 15-ҩык ахәыҷқәа рҟын, хҩык-хҩык ахәыҷқәа аӡәы илбоит, уҳәазар. Уҩыза медеиҳәшьагьы дара рхатәы дрымоуп. Уи уҩыза даараӡа ицәгьоуп, уи имариаӡам, аха ҳара иаҳзаурыжьит зегьы. 120-ҩык ахәыҷқәа еиднакылоит ахәыҷбаҳча Ҟәараса. Еиқәыршәоуп иахәҭоу амыругақәа рыла, иҟоуп зус иазҟазоу ауаа, аха зегьы раасҭа узхыҽхәо иҟоу ари ахәыҷбаҳча ҩышықәса зхыҵуа ахәыҷқәа ахьаднакыло ауп. Ахәыҷбаҳча аиҳабы Есма Шамԥҳа илҳәоит ааӡаҩцәа ирылдыршо шырацәоу атәы. Уи инаҷыдангьы ахәыҷбаҳчахь Очамчыра араион ақыҭақәа рҟынтәи ирызнаргогьы ыҟоуп. Ҳхатәы бызшәа гәцараҳкуеит, лҳәоит Есма. 120-ҩык ахәыҷқәа ҳамоуп. Агәыԥқәа, есгәыԥ 20-ҩык ахәыҷқәа иреиҳаӡам. Абыржәы ишаҳәо, саннадзор зҳәаз еиԥш, ишырҳәо еиԥш, абыржәы еиҳаны ԥыхьа иауӡомызт, ахәыҷқәа рацәан, ҩ-гәыԥк абас цәгьала ахәыҷқәа ирҭахын аҭыԥ, анормақәа ҳанырзымкуазгьы ыҟан, аха иахьа 20 еиҳаӡам, иҭбааҭыцәӡа шәхала ижәбоит, ихазынаны иҟаҵоуп, зегь ҿыцуп, хәмаргоума, иарҭоума, дәахьума, знапы алакыз зегьы иахьа изымаазгьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Ахәыҷбаҳча ауадақәа зегьы ҳрыҩнысны иаҳбеит, ҳаҭааит ахәыҟаҵарҭагьы. Араҟа ахәыҷқәа рыфатә мазеины иқәгылан. Иахьа фатәыс иҳамоуп асоуп харчо, амакарон по-флотски, акисель, акомпот, авыпечка ҳамоуп. Ҳара вот уажә иахьа асуп иҟаҳҵаз, даҽа ҽнак иҟаҳҵаӡом. Хәымш, хә-супк разнықәан иҳамоуп, ақашьқәагьы убыс, авыпечкақәагьы убыс, зегьы разны иҳамоуп. Даара гәахәара дууп ҳара ҳзын, сара абри аибашьра ҟаланӡагьы абра ҳанхон ҳара, са схәыҷқәа абри асадик иҟан. Абыржәы аибашьра ашьҭахь сара смоҭацәа абра иамоуп асадик аҟны. Ҿыц еиҭашьақәыргылаз ахәыҷбаҳча Ҟәараса аартра иалахәын Гәылрыԥшь араион ахадара, арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгара, хыԥхьаӡара рацәала асасцәа. Аиԥылара аартуа ахәыҷбаҳча аиҳабы ҭабуп ахылҳәааит ирзыҟаҵаз азҿлымҳаразы, илҳәеит ари аус акыраамҭа ишазыԥшыз. Иҳәатәуп, ахәыҷбаҳча аиҭашьақәыргылареи иахәҭоу амыругақәеи рыла аибыҭареи рзы аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы афонд аҟынтәи 50 миллион мааҭ инареиҳаны ишазоужьыз. Уаанӡа анаплакы еиҳабыс иҟаз Вадим Ҳаразиа иҳәеит, акыр аџьабаа адырбалазаргьы, алыҵшәа уеигәырӷьаратәы ишыҟоу. Хымԥада иазгәаҭатәуп, абри апроект ҳахьыҟоу иахьатәи ахәыҷбаҳча акыр шықәса еиуеижьны ишыҟаз, аибашьра ашьҭахьгьы иара ацәажәарақәа ыҟан, насгьы ҳџьынџьуаагьы Ҭырқәтәылантәи аилацәажәарагьы ыҟан ишьақәдыргыларц азыҳәан. Акыр шықәса ҳазыԥшын, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны иамуӡеит. Насгьы иара ииашангьы уҳәароуп, ара Хьрыԥс Родион-иԥа Џьапуа иажәалагалала иҟан уҩыза аибашьра ашьҭахь ахҵәара ҳаизызкыз датский совет ихҵәацәа иахылаԥшуаз, абарҭ рыбзоурала абжа уҳәаратәы иҟоуп, ишьақәыргылан, иҭабуп ҳәа раԥхьа инаргыланы иасҳәар сҭахуп аԥыза, ԥахьатәи аԥыза Александр Золотински-иԥа, ибзоуралагьы дҳаԥхьаны, иахьынӡалшо абри шәахылаԥш ҳәа адҵа ҳаҭаны, шықәсқәак раԥхьала аус адулара ҳалагон. Ахәыҷбаҳча аартра иалахәыз ирҳәон Гәылрыԥшь араион Дранда аҳаблазы ас еиԥш ҳаамҭа иақәшәо ахәыҷбаҳча аартра ахьалыршахаз шыхҭыс дуу. Ахәыҷқәа хааӡоуп, уаҵәтәи ҳабиԥара, уаҵәтәи ҳԥеиԥш, ибзиахандаз аԥсуа бызшәа хьхьаҳәа абжьы хго ари араион аҿы, ҳара ҳдиаспора ахьынхо ари даара акраҵанакуеит. Иашаҵәҟьаны, Вадим Ҳаразиа ара ибзиаҵәҟьаны иазгәеиҭеит, зегьы ҳаицхырааны, абри аус адызулаз иҭабуп ҳәа расҳәоит, избан акәзар, ари, ишысҳәаз еиԥш, ҳара ҳхәыҷқәа иахьа ршьапы иқәгыланы, раԥхьатәи ашьаҿақәа ахьеихырго аброуп, нас ашкол, нас аԥсҭазаара ду ахь. Аԥсҭазаара алагоит ахәыҷқәа рыла. Ашәҭыцқәа ирҩызоу ахәыҷқәа, ашәҭыц иаҩызоу ахан хьыҵәцара рауеит. Ари насыԥуп, ари еизҳароуп, ари гәырӷьароуп. Александр Золотински-иԥа Анқәаб иусура еснагь ихацыркын ахәыҷқәа рыла, заҟа хәыҷбаҳча Аԥсны ахыҵыхәа игылазеи ахьыҵәцара иаҩызаны, убырҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟалеит даҽакгьы. Убырҭ идгылаз зегьы, арепатриациа аиҳабы уоума, араион ахада уоума, Гәылрыԥшь араион ахада, иааидгылаз зегьы, ҳара, аҵара-ааӡара знапы алаку зегьы, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Ахәыҷқәа ракәзар, ишәаҳәеит, икәашеит, анаҩс ииасын ацаха ҟаԥшь аԥҟара ацеремониахьы. Аԥшәмацәеи асасцәеи ахәыҷбаҳча иҩналан игәарҭеит, араҟа идырбан ауадақәа зегьы, ирбазгьы гәахәара дула ирыдыркылеит. Фатима Гергиаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.